Pini labangso pherangke amei aphan nangkok mate labangso ilitum pu West Karbi Anglong sitame Assam government pen labangso West Karbi Anglong district pu laso kehot pon district ningkan throk an ke plenglo, 2016 pen non Paipai non kevangji penapdik anlo pulote tarik 15 anote ningkan throk plengpo. Lasi laso akardom pajirsi kadokave Karbi Anglong arat aphan akardom. Lasi pini neli ladak West Karbi Anglong Labour Union pen labangso kachinghon arat aphan isi kapaklang pon mate isi kachiningri abang lapuson henlo. West Karbi Anglong district mate ladak Central Committee pusi pulo. Lasi ilitum West Karbi Anglong abang ta akenangsot athe abangke Labour Union pulote ilitum International Labour Organization pinaklo. Apotsi ilitum ta emethang adim ke ilitum kacheraikom abang akenangsot. Lasi non kevangjilang ephrang sitame ilitum abang West Karbi Anglong along kedo-an arat atum sitame Kheroni pen chenglok prekjam West Karbi Anglong angkang an sitame ilitum ladak West Karbi Anglong Central Committee pen labangso kapacheton-etji aphansi neli kachiningrilo. Athe ilitum Labour Union pulote lake kejui aphan kali, isi mesen kachinghon thekji, kacherap thekji aphansi ilitum labangso Labour Union abangke ilitum deng nangkoklo. Lasi ilitum Central along sitame department do. Lasonsi ladak ilitum methang dak state along sitame cabinet minister dolo. Lasonsi non dak ilitum Karbi Anglong a-district along sitame ilitum non hajong kedamtang chiklo jonni apor baparchet alom an dopo. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame ilitum Labour Board Chairman ilitum aphan nangpiponlo, kedamtang nelitum kehangpon atengsi. Lasi laso board chairman ilitum along kedokok abangke ilitum mesenlo, athe ilitum ephrang kevangji sitame keduk lapen kesung abangphu bangpi aphan ilitum kacheraikomji aphan abangke laso abangke ilitum mesenlo. Lasi akehai board chairman kelong abangke kadokave atum sitame ning cheparong abang ilitum akenangsot. Abangke lapusonlo je West Karbi Anglong district pulote lapen ke East Karbi Anglong district, hini a-district dokoklo, athe bang isi government pensi West Karbi Anglong aphanta establish lo. Lasi West Karbi Anglong establish abangke 2016 lapen Paipai tarik 15 si Assam government pen paklanglo. Lasi nonke West Karbi Anglong district pulo. Lasi ilitum Karbi Anglong along district hini do pusitame lapu district, West Karbi Anglong district pensi ilitum klempon nangpo, lapen East Karbi Anglong atum pusitame East Karbi Anglong atum pensi hala alanglitum ta East anat klem nangpo. Lasonsi ilitum la Labour Union sitame ilitum labangso kosonsi ilitum methang adet kangthurponji ma, kacheraikomponji ma aphan abangsi ilitum abangphutin ta Labour Union along members pen chenglok ladak branch committee atum sitame kaprek kaprek abang mathathedet nangji. Athe ladak West Karbi Anglong pulote isi anuyok ke-e mate isi abangke pilo pupo, principle, mane isi ilitum aphan nangjaponlo pulote halaso alam atengsi ilitum arju nangji. Sitame non kedamtang apor abangke ilitum kachingvai pen keklem longle lason ta dokok titi. Lasi non amat ke neli amatsi a-president dobomlang. Lasi kachinghon members lapen la branch committee atum pusitame ladak pen authority atengsi lang nanglitum dam nangji. Athe konatsi meeting kedoji ma, kosonsi keklemji ma sitame ilitum abangke ladak pensi klempon nangji. Lapen halapu East anat le alanglitum klemdam pusitame alanglitum ta halapu East angkang ta thetan, lasi halapu alanglitum keklem kedam pen branch atum aphan than pare pachini pusitame laso ateng pensi alanglitum klemdampon nangji. Lasi ilitum Karbi Anglong along abangke West Karbi Anglong, East Karbi Anglong lake district hini lo apotsi ladak principal ta banghini dokoklo, lapen principal pu nangkoklo, keja abangphu, lapen ke West Karbi Anglong abangke neli Manob Kramsa lo, lapen halapu East anat abangke Bidya Sing Rongpi akehai lo, lasi alangli ephrang kevangji sitame, lapen ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along non het jong kedengdun akehai, board chairman Timung Sangho sitame, East Karbi Anglong aphan bidi sore abangke alangli pinangpo, lason thaksi West Karbi Anglong anat sitame, West Karbi Anglong pen sitame bidi sore abangke pu bidi sore chepachoi nangpo. Athe ilitum jongsi laso asar lamthe do, lasi nanglitum abang neliphan nangkelang abangke amonit bihek pu tahai, amonit thekthedet pu tahai, sitame aron along ke thek-o pu alam ta ave, thekthe pu alam ta ave, aron kopima, laso aron si ilitum cheja nai. Lapen ke ilitum la labour union aron ilitum kechoklimji aphan abangsi itum mathapon rep nai. Athe ilitum jongsi lapuson sorsa rong pulote ilitum labang chokche. Pusi nanglitum aphan neli non kevangji sitame labangso si itum rat aphan ingthurpon pame nai. Athe lake labour union lake department ahormu pina. Central along ta department do, lapen dak state along ta cabinet minister do. Lasonsi non dak itum a-district, Karbi Anglong a-district along sitame ladak ta non board chairman nangpilo, lasi mo kevangjilang. Ephrang abangke non constituency West Karbi Anglong ta sirkep do. Lasonsi mo kevangji apor abangke akbarhipo, amatsi non sirkep adim ta mo krephli krepho ta nanglerokpo. Lasonsi kevangji apor abangke ilitum labour union pen sitame laso department dokoklo pulote mo ilitum ladak methang Karbi Anglong arat atum sitame kerengponji avarsai sitame ladak doji. Lasi nanglitum pine president election kedo nangji pu alam ta avelo. Athe West Karbi Anglong abangke president election ta avelo, la nelisi pulo. Athe East anat jongsi alangtum chithi sai pulote lake belek lo, sitame West Karbi Anglong amat ke neli amatsi dokoklang, la mo neli amatsi kadokave aphan ta than pachinilo pulote, laso pensi ilitum klemdampon nangpo. Lasi labour union abangke itum kachinghon kacherapji aphan jongsi ilitum la president election dorong pulote lake itum political si vangjipo, lasi laso abangke ilitum avedet nai, kachinghonji aphansi kenai pulo ta le-un-edetji, lasi labangso kachipu thakthedetji aphan, kachinghon thekji aphan, kacheraikomji aphansi ilitum kemena det cheraikom nai. Lasi nangli pen neli chipu rong, chingchek rong, chehonthe rong pulote ilitum ke-un-e asonsi dokokpo. Apotsi nanglitum East Karbi Anglong along sitame nanglitum program deng pusitame neli ta nangchetongdunpo, nanglitum jongsi nangbirta pulote, lapen nelitum West Karbi Anglong jongsi program deng pulote neli ta nangbirtalo pulote nanglitum ta nangchetongdun melo. Lasonsi kedamtang sitame neli East Karbi Anglong along sitame nanglitum along un-an thek-an pen ke neli nangcherap chetudunbomlo, lapen nanglitum vangning pusitame neli vangbomlo. Sita non kedamtang arnisi Kheroni along sonson abangke asapso le damtong un-e chetlo, athe nanglitum labangso along nangparju nangji apotlo, sitame nanglitum parjujedet abangke labang asapso kele un-e do chetlo nanglitum. Lasi ephrang kevangji abangke lapuson kavedetji aphan abangsi ilitum akenangsot. Ti aningkan pen neli establish etlo, lasi ladak establish etlo pulote ladak West Karbi Anglong abangke neli thanlongle akam pulote branch committee atum abangke klem un-edetji, neli kethanlong akam asai atengsi alanglitum klem unchotji. Lasi kaprek kaprek asong along punon sitame keja abangphu do, keja abangphu alam ateng pensi itum klemdampon un nangji. Lapen chingvailong chingki, committee atum pen chingvailong sar pensi ladak sai abang ilitum hajat program, karcho program punon, hajat program punon ilitum dengpon un.